to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。不平等な現実のみが平等に与えられている。悪人が嫌い。更地みてえな想像力。一丁前に息をしやがる。強くなるんだ。そのためなら何だって。 First blood! ここまで An enemy has been slain! なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 An ally has been slain! 自分の良心に従って人を助ける。You have been slain! ここまでだな。病気を失ってた。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためな The ら何 enemy だって。 has slain the turret! Enemy killing spree! An ally has been slain! You have slain an enemy! 全部払えたか。現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Ally has been slain! An enemy has been slain! Enemy double kill! いつも知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生き。 Killing spree! なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。 Oh, it's not ready. 病気を失ってた。 An enemy has been slain! 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Shut down! An enemy has been slain! なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。
ぐみなんて名前を付けた父親どこかに物を Slain 生きて an enemy. 払えたか。 Launch attack. Your team destroyed a turret. 強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。 Slain an enemy. Shut down. Killing spree. 払えたか。 An enemy has been slain. 純さん、後悔、知識、人間の日の感情がなあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。両親 Oh, is not ready. ってやる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Mega kill. Double kill. 払えたか。許可なく見上げるが不愉快だ。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親。 Request backup. どこかでのうのうと生きて Godlike. 全部払えたか。疲れた。 Your team destroyed a turret. なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。 Ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. 悪人さらちみてえな想像力と感受性。一丁前に息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 An enemy has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Launch attack. Okay. Ult is not ready. 悪人が嫌いだ。さらちみてえな想像力と感受性。一丁前に息をしやがる。 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Destroyed a turret. Legendary. Killing spree. Ally has been slain. 俺は強くなるんだ。なあなあ、そのためなら早くみんなのとこ行こうぜ。 Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Understood. 自分の両親に従ってなあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。不平等のみが平等だ。Ally has been slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Gather up the Lord! An ally has been slain. 辛酸、後悔。人間の負の感情が呪いの源になる。Our turret has been destroyed. 悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の両親に従って人を助ける。 Ally has been slain. Mega kill! Shut down. Initiate retreat. なあなあ、 Okay. Launch attack. Okay. Has been slain. Victory. 何秒気を失った。 Attack the Lord. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has slain Lord. 全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。自分の両親に従って人を助ける。 Tabrak aja lah. Tabrak aja lah. 許可なく見上げるな。不愉快だ。 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Launch attack. 悪人が嫌いだ。 Your team destroyed a turret. Mega kill. 俺の性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Launch attack. Understood. Tabrak aja lah. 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 Launch
の良心に従って人を助ける。邪魔だ。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に気をし因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられる。Initiate retreat. 強くなる。そのためなら何だって。後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源になる。Launch attack. Okay. 不平等な現実のみが平等に与えられる。Launch attack. 全自動ではない。 Launch attack. 悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親。 Have been slain. ここまでだな。 Ally has been slain. Initiate retreat. Understood.